Azul, ansuf yes-wen, ansuf yes-went ɣer srid akini, anda ad nuɣal ɣer taluft akini n tɛeddiya i d-yellan deg uxxam unṣib neɣ le siège officiel n la JSK di le Fer à Cheval i tama n temdint tajdidt, temdint n Tizi Wezzu, anda tameddit akini, ɛla ḥsab yiwen ulɣu i d-tessufeɣ la JSK, yiwet terbaɛt terza-d ar uxxam-agi unṣib n la JSK, neɣ le siège n la JSK, anda tetɛedda ɣef Crif Mellal akk diɣenni d kra ixeddamen i yellan, d wid yellan daxel yid-s, d ixeddamen yellan deg umkan. Akka tettwalim tteswira-yagi newwi-tt-id deg umkan, wakini d tawwurt tamezwarut, la porte principale, anda le grillage akini yeɛwej, lmeɛna-s yella-d yetɛeddi-nni yeɛwej. Donc la JSK tessufeɣ-d yiwen wulɣu anda i d-tewwi di tazwara ɣef temsalt akini, tenna-d belli yiwet terbaɛt tekcem-d lbiru-yakini n la JSK, umbeɛd tetɛedda ɣef ixeddamen akk d uselway n la JSK, Mass Crif Mellal. Tenna-d belli llan kra n ttawilat n lxedma i yettwaḍurren, détériorés, u tenna-d deg ulɣu-yakini amezwaru belli srabes n laman rzan-d ɣer wemkan. D waki d ulɣu amezwaru i d-tewwi la JSK, umbeɛd akka tuɣal-d kra, azal tsaɛet mbeɛd, tuɣal-d s yiwen wulɣu nniḍen anda i d-tenna belli, akka tettwalim amkan akini, daki i d-iṣbeḥ le siège la JSK, yettbin-d umkan-ayinna, yettbin-d am tawwurt ugaṛaj, akka qqaren, voilà, ata le siège la JSK, tawwurt-inna, d rideau-inna i iɛewjen, tin ikeččmen ar daxel uxxam la JSK, axxam unṣib la JSK, le siège la JSK. Ihi tanemhalt la JSK tessufeɣ-d ulɣu nniḍen, waḥed n ssaɛa, ssaɛa d nnefṣ akkagi, tger-d tiɣri tamezwarut, tenna-d wid yettwablisin di tɛeddiya-yakini, atnad akken iwata, ulac, ils se portent bien, akka t-id-nnan dakini, u tenna-d belli tessawel-d diɣenni la direction n la JSK à rester calme et éviter de répondre à la provocation. Deg ulɣu nniḍen wis tlata, teckeṛ-d personnel médical n CHU Muḥemmed Nadir n Tizi Wezzu, ɣef uqerruy-is directeur Muzawi, imi am Crif Mellal, am ixeddamen n la JSK, duwan-ten akken iwata deg umkan. Ihi d tikini, newwi-d ttṣawṛ akini, ad twalim ttṣawṛ le siège la JSK, anda d-ittbin ur nezmir ara nekcem ar daxel, xaṭer kulci yeɣleq. Nufa-d kra ixeddamen nniḍen ur llan ara i teswiɛt-nni dinna neɣ amek. Nufa-d ulac, d-nufa ara, yeɛni, wara ɣ-d-yawin exactement d acu yeḍran, ur neẓra ara, neẓra kan d yiwet terbaɛt i d-yerzan ar dinna, kecmen ar daxel u xedmen ṛṛay-nsen. D acu kan, srabes n laman tura xedmen l'enquête-nsen, ad d-afen bla ccek anwa ixedmen aya, umbeɛd ad tɛeddi taluft, ad tɛeddi ar ccṛeɛ bla ccek, umbeɛd win ixedmen kra ad t-ixelleṣ, win inudan kra ad t-yaf, akken qqaren. Ihi d wakini kan i bɣiɣ ad wen-t-id-awiɣ, bɣiɣ ad ken-id-xebbreɣ d acu i d-iḍran tameddit-agi i d-iḍra waya. C'est regrettable, c'est regrettable, c'est condamnable. Ayakini yeḍra-d kra n wussan kan uqbel ad d-tuɣal la JSK ar lleɛb, ar tilɣuɣa, ass n ssebt-agi zdat-neɣ, anda ad temlil contre Sṭif, d yiwen n match yesɛan azal meqqren, ilaq ad terbeḥ, imi ara ḍrun tlufa am takini, ça peut déstabiliser diɣen l'équipe. Ncallah kan ad yili le calme, ncallah tilufa ad ɛeddint akken iwata, u ncallah la violence ur tettali ara, akka i d-tbeggen ttṣawra-kini, ayakini tura ad d-ibin ar zdat, timsal-akini d srabes n laman akked d ccṛeɛ, d nutni ara d-ibeggnen ayakini. Waki kan i bɣiɣ ad wen-t-id-awiɣ tameddit-akini, nniɣ-as kan ad ken-ǧǧeɣ balak s ttṣawra-kini, imi i d-newwi deg umkan, d ttṣawr, yeɛni, c'est regrettable ayen akka i d-yeḍran, amer d lebɣi leḥwayeǧ am tikini ur d-ttilint ara. Voilà, ḍrant-d tura, voilà, ad nẓer ar zdat amek ara teḍru. Ncallah ḥaca laman ara yilin, kullec ad d-yuɣal ɣer ubrid. D waki i bɣiɣ ad wen-t-id-awiɣ. Ad ken-ǧǧeɣ s ttṣawra-kini i d-newwi deg umkan, ad tent-id-twalim, wid i d-iqeḍɛen akka tura, ad d-walim le siège n la JSK i d-isbinen akka di ttṣawra-kini, le siège n la JSK, waliwet-tt-id. Ad ken-ǧǧeɣ, ad d-nemlil mbeɛd ɣef lewhi n 9-agi deg yiḍ, ma yebɣa Rebbi, ar tufat.